Саскай нарбут халканаллар бусирига чоропчи бир хама итек сиригер айн нарлорубут онно барыхтын барбутым хүддән ратта кастыл булды. Олынча бу ел бу айыл кавуктарын көрөрү жөн сергени кетти кепсетери айаннары хыжабыт мырлы бөһүлөгөр какаяк тен быйык айык участок бар 6-10 кейлек онно хүддәк дойдум жана өлөхет эдер жондор баалар жолору көсө ол жон үрөтөн камнаһын аны биле сааскел битинен муз барбытынан хебестен берги куддук ухун кынкайта сакам жано бары эр жано кустуу каасты айылка таксан ынненар беремелере олехин беемда эти дойдуга барыхын барбытын ыраатта үддеак кере кырыхыбай дойдду олехин бу сакам сирин жоногор дойдубун көдөрөрүн Амета барыспын кетти Александр Слепсоптен үддө аме айылканы өбүрүй Берхаян уулун оператор уулу кетти жебу айындары Хака херин хүдде албакенеке херин көрөйбүн өмөкөйнүн куту хеддеринен туундарынан хин бээм улак бар албакенин орбук кебин онтон бидде дөөтүм дойдум туунан тууда орбута койбун ол жандукпун ол сити хэрибин дойдум жанын көдөрөрүбүн хаамай сака херин бийик эре айылкатын амманы көдөрөрүбүн айылка уктуутун тыыхын уухун куска саңатын чыйча хаатын себеккенин жүргүхүнү Амма бе кырдык бөксөн ар чурапчы улугун мындага айттан 40 кас километр дей кайбыты болду тамча сүйү кайбат этти. Мырыла онда мындага дейин эки бөлөк тарыхын артты. Нине хүдө кыргыбай кере хүдө акпит онда туп билерге куддук хаама билер бинен амма устурун тухары хаама кийин кочулок үдү кайлак тер калат кая дем бар тас кая дем бар ол беха чурапчыга кирен калбыт эт жолун бу дойдум чурапчым хама кыргыбай дөтүн же хаха бу көдөрөрү Амма бете устан барарын көрдү бит. Жада бемден ханды көрбөтө кул көрөмүн ичен да кууга хаста көрөлү кетим. Мус буга барда кус жүргүхүн дого жөн булдана хас кылын барыга бары угуту дигер кустарлар кастарлар аны кус көңүлүм биремете. Өйдө хүдө бем көрбөтө кул көрөм хүдөн согон мактаян келеметте. Хама кате эле ак токпут мында ябу. Мында табарыста бу деген келендер бу. Калантан, Чурапчыттан, Кураттан, келе. Бары мунистан, бары бир поколение улаттар бут, бары пенсия такыбыт улаттар бут. Аванда жаур кубуту коюу кубуту капсадан, күлстан алсан. Хаска толканга начуе. Буйыл тешуе жан бу эбебет шуе бады успокоену хунна. Нама шуе буту аялка тылды да улла. Аялка тылдыке, ону тек ону кете тебистен ке. Күйсу агалара хиннелана. Барта таан марда. Жуя үдә. Онда да хама жуя тоңа хадолда кок. Кус саңа да чурук чурук нат нат ке таны да. Ки төрәс кенә төер алак. Харазы ир булган. Онда ие кардык сыхатан дис тахна да ва кул сыта сыта. Онда я вот сижу, мы тут еще бадем эту мектен, ярен котен, так как я купила. А не я вот на хайнок, потом я тебе мимо сюда еду. Тогда мы нам уже это говорил, что кун сирин корби питен, ала то иду так надо варалик пен. Ты на ране вера кайен брат, а потом к нам брат. Хими то иду рагилден калятора. Тарда тора ала. Анна касты жууна таккан оттубут. Кийен, а, кошото кийен. Аманда вончу бригада таккан оттубут. Барда үллеке бар бун дойду. Эте урук. Кылды кемигер. Маратан туунан.
гана арара битте биттер эгенер аманда каста биргеде онун бу үчөм бирэме базаланабыт матта жан оттубут коно жан а бөйлөк матта чугас о окостор эти уңор турат мурала тоно хамыш бу о те каябыт бийне барабдан араңсылуу болдай таттаны катта итинан гөрүнүштү бут итинан марар оруна таттылар катта итинне я хасаяр я огору үйөттөн кылан энерги баналар каяга так кыгыме бияче тоонан традиция анда дах бытык кая а мынды марала күтөппөн бем рагаян хопронабын дали ошукпу кын улахан тымны күчтак аян каниттен жаманы келен кылааны тахаран жиберен хынжанан дохуян буттан табарасты быдын кытта ойда быдын кытта көзсөн жиберен кете жүрөпчүлүгүта бихабай кере айыл калак сире буллай мына та каялара өрүхө куа балыга делей дойду буллай мырла тоондо бу кихи кусту келерге аардас куо каракар дохуй көрөр буллар ба компаниялакпыт братыр кырбакын Дмитрий Николаевичтен Сергеев Уйбаев Ивановичтен Горохов Вячеслав Быганов Геннадий олоктау болоттар тилер колор братыр тебе ким анын ашыкпы Сергеев Төлүк братыр буллай то глава ми браттар буллатты бий дойдулактар она хеттеремит шүй бады хылай келемит башы хылай келемит да мен 14 күнө 2-нче сүлбөт өтсөл болор. Болланы би билген чоропчулугун бир самай биллер көстөр кере хиригер кыргыва хиддер хиригер келенлер бут. Самай шөйдер дете кана кихи хымылабаты болу. Кыргыкуду кошо дүөр амма бе дүөр кыс амма дүөр олор бут. Болланы мырыла участогу мырыла бөлөгө олтурар. Какая конна ол деке
дайам мата бар. Я буду дуга мин хаси джавун, сайын хиджавун, обязательно калямин хунамун балакка, хайын балакка наан кыхын инна браттарым апуняла сэмэн дин хылгыхыт седали шептар баллар, кахаякка. Оргахы джарбун сэбэлюин, манна бир браппан кытта киностан юробиржин ептун калямин хылгыхыттар, хылгылар тустарынан. Оно мана капсетен, оно мана корон кхентымныга уступут, кастаданы олехин киштебахат тохабу хахаригар бир хамай хеблюр таптыр дойдум. Бу кочоту киенге каялары дүктере көстүтө чугая кихид ухата тохтур дойду. Ол дике кордоха ол теер кая турар. Бир хамай атырбыт бу чурапчылугар биллер дүдах. Керехир, манны жомнор каленнер көреннер ытыхидерге честен бошуттан лан туен белек уран бухолорати аттыбутыр үш хатын турагар саламалы ыйылары бит бу бастыка да гасты бит көрегу дубу бата тулат түбті бартан юргухын и валланы иллера күн мындағайнан калемы бу моторынын аллара түсті бит калем степана бу амба бет обус тулару мусыта етті онны бир жиктір гаутым дейін қаханды әлбетақ көрбота жәлбек құспын көдімет. Адат, мұз бұға барта көсетті. Инне көтер, манна көтер болар, әйтел орар әттеді. Иненен бүгін үддәқ долгуе бөрі көте олар обын. Дойды қына бөйті бөте бағар бұл бағамыты олан кәлік бұна үйәт ұтта қат ашы бұн. Дойды қы үйәттен көрер хамай кәре болар әтті. Рақы дірі көрістер әтті. Көрігі күті бұл барта қосы тобыс толар әтті. О, күйелілері дивінден, ол бөхілі көстер, әті күйелілер көстерлер, ол рақы дір әтті. Оны мен білер бінен бұл маға хамай, манды кен қошылы ақыр оқ болықтақ. Бұларым бұлланы берхінен бұаттан өнгес көтіс бүтім, че онтын үйеме әме әжі бұтым, ұратты қастығылаты. Оныттың бұл кісті бәқіттіқі хақы әрін балатша кәрия әтігін, қығын сыламы қанны кірігі бәйдер балларын кәрия әтші бүнті. Оны жа бүгін бүгіндерге ағай қонық қаманына бұтуларген әжіқ бұт. Бүгіндерге берек көлірір сағаттыры, олықта жұны, оны маны көпсетен мүт, камера ұстан мүт, үйететер бұлан нақ бұт. Даже вот именно вот быхая аях кихлях дереметтен кыгыны быхай жилери хаттыраны түбүндө хайылыкка күтөндөр итеп ровуна кырдыас чөңө төгөмөт кергени кытта тахандар уу биле басты кала жилери сайылык кеетин улуп кетем шу хүддө өтөт и то төбүндө ул тыалар жөнө хаттырлар те бихи кора жөнө төбүндө өсө күчкө актан болду деп дүгүнөттө Ақтылғанда бұл күгіні бұға сана арата осыныңын дөйдіңізге кәлінде. Дұғалың хүнянан, бөлін атта жүнді қолан ұтыян мүккіті қол баран. Аджаға хүнянын хүнянан дұғыян тұран бұл олар ұғыт. Тоғын екі ғылақы бұл хайлық тұттан мұт. Түйеті ғыл болан қол бұған үргелден аттанан бағана қайсы өтерінен тақығып бұт. Үсі ғылбыт арағына бірешенен маңына ғыдан тақыбадақтыра. Бейі маңына әлбі ғылтын. Бұса ғырғық бұдан үлі сүйені ғыдан тұппақ болан, бұға тұппақ ғайба бұл ғылтын. Маңына
Хочу барда техника волатья, блин, а на гриве волан водан техника, ведь хотела испытывать трактор была. Я на бандах хочу того столора техника, кидали два техника была, диву куда. У луска хаме альбат тачила бы бежим барлега. Это когда у луску барлата тутула деда хаму на хвост была рога. Отвар, бага. А да, манда энергия, буду идти там. Кайо барханда, кюмчили, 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 Этоктир, таптир был лаха, а я как бирот чё не берет, да яха. Кияха бывает я чувствую, да на рите ходна я таптир все вдиги, где когда ходна вот эти хаты молала. Сахаром брен, летать тохтан брен, на лексин бигенди. Пистаул кудук. Кутугам дивен, кутугам дивен. Блин, блин, я на дня не ела, когда ты нам один на дня была, а когда ты нам на дня была. Андрюля кустарь был. Барте, бега я был. Вот мы хабы ларга, а раз мы как-то бега я говорю тебе, то это когда я его хого на волна ди. Манна я как тогда хабы будем его ладить да. А ты где ты яхпа хапета волна ди. Когда хаят один, это ксир хаят не ролла вот. Когда где? У руку был гад, а сад он был бедем, бадно идёт ролла, да, там апы. Бедем брисина. А то это хаят бы тяр, хаят не ролла вот, деревня бы. Тяр, а сюда туран, туран бы тяр, тяр хаят не корен туран бы такав вот, едет там. Я корбитна кирен утячу хиддахте кере айога. Корбичулер бу айогадыгытта алтыгарите туақтар айдарила жандар эзелдерінден үс қая бар дейен атылдар. Эзе тәйер қая, амма қарама қаята, онда эзе чөпірағырге бәкім әреден атылдар қая бар. Эзе Тривольный кудук, а на бебелерин кремесиндере бита. Колор 160 километр, банда 160, банда 160 километр. Тогда когда бы туго, то уяны как-то хвастать. Агас. Ага, кюстах, тохтах,
аврала күстә энергияләр дә диде. Урут байлып туктар бу навигация кемгәр туктар кәләләс. Сабахода базалар. Бидә бие сабахода базада инде комста дә туктама манна така дип тора. Ул борго тахтар. Таха манна көрәманна. Да Кавказка дәти утилла. Бе Кавказка бара генә калатып. Да төрт хадда да өмрек тахта динна аяга бана бар дип тоя. Бу ат динна аяга ди. Кавказка на урухи кудук ди. Ке ул аны агар бат ди. Да банда бар, да банда ке ди хабар бит ди. Өмректе бере бар бит тора. Да хада шо аяга да ди олро да ди кит ди. Ондук ти ту дучалар, ул туара жандар, оннар олдук. Сәрги әңәре көрәләр. Ой хәдәр ки кият туттар. Бәте ки бәте кайга пукудык. Хирин дойдыны кайга тагына. Хахаяха Халамиджа, кем брат Тара поняла все на Лилерин, Бахалай Джаскус Кюлерин, Курару Устарик, Апситарик, Ливит. Хахаяха, Питинку Дуйдах, Авайх Хилдор, Алтончик Ивара, Эптивулу, кем Хилга Курар, кем Инагир, кем Бурдугуйнерер, Юледжанр. Иннах Хидах Крахивайдуду, он Хахаяха Бир. Интересно, где они тумачу на Даландаши воровали. Он Даландаши там были улус музей куду болохтах. Тумачи даши там я календжон на Рахаин Сайлан брали. Турасиру дюдях каре эбед дюгер кен кон хочо. Абу барта агабут телебит туга. Агабуттан халгата, халгатан базата. Бу умур бахна. Бим примерно хибетче юдда. Идея. Минус бьёнга, алтунга тажа на жабуланье. Постоянно галгалагин кериен кюрюхун надо, ахтыкын надо. Эдер галгалага тыйдарга ян куттыла, өрттым дырдана. Тенге хэлэри тыйдары өрттым дырдана, аглан ахатаган эби, эби ахатаган. Хорохторын буллана кочова бәйте хэджан рэнген ахатаган. Тохтат күрөлөр бал. Оно оттон таран биран. Эби бу дукутан биран. Дөнөн халгыны көрөн истеген даганы очонун эйха мындык тох бир аддача. Төрөгүн шөйп болот. Ата мындык аган батырындар ажан халгыттар кетти капсетиндер кайыр опыттарын капсилер булай. Кене төт дон хал опыттарын капсилер булай. Онда
Бо анализ, анализ ты ему лай, кинер эрея аспыттарын бартын. Он нам нук көйттенмек кына. Ага. Ага, барға мақтал, аға өте мақтал бұлынна. Короты, короче, короскозын біле білім. Гороской парен, ага. Анта төттірі дойды бар кәрен. Тугуда хатават, корот оғыта келемді. Бастан ол ағам қая өте. Че, бәен бәш әкім білем өте үстәрді. Дем бұрын, аққал өтті бұрын, үйрәш бұте бұран ағал дейді. Қағанда аққал бұта оғыны. Эт оғы болуды, үші өтчет бұлдай. Нүгінен, халқанан бұран, әрелі мұскулын. Әккіне қағымынан білен. Тады көрін тұба пуаны, та. Қая, мұны задашы тұрырар, бұран яғын, бұран яғын. Жадан, үнікітін, оған ұрағы көрін қайды, қая өтті, тұққуынан. Ұрағы көрін тұққуынан. Аға. Кене ұттан ұсынан задашы тұрырар, ұны ұлық, дақынса барар тұғытынан. Оны бәді хатава бұлымынды. Техника түй хатава, қаяват, но кене практик болан ол біле тәуін күндіп. Үшігай хатыр жаны мұнды жұрапшеттен алыптырар, мәң қаңастан алыптырар. Оны мұнды техника ұғырға қайыпға, әмбей бардың көрі қадам үйеріне амынғай. Оны бейдіне олық, күністері дүндері ол механик тағыр иддіғырдыңдар. Бүгі дүрәуіті бойым туға. Тойон, аха, кені бұғасыр. Бұл қаға істеуіне өттігер. Техника, ғылғы. Ойым білейін чүрапчыға бар, әме бәйті тұқтақ. Турбанет, оны тағманы тағына. Күсті әғылі қаянды бәйті кәдер. Оқолағын болуын, ғылғы қомғыра болуын, бәсәттәйін, сот өчет. Қылғабыты мен жоқ туып бұла. Бұл бағаны бұл 300 гектардақ бұрды көріп. Тәңбей бастан білімден үйліпті техника көрін үйті настрой қалағын. Бұл 300 бұғаннақ үлелер. Ол 200 бұғаннақ бардағыны пақа Аппасқа тұрар ол, тұқ. Ата мұны көріне қағапыт қайығы. Аппастақ болығы. Техника жыннағы тұралы бұл. Білемі күн жыл. Бұл, оның күнігі. Білейін, пақа ғанына екі әргі тұрақыда ақпыт ұнтығы өтілелейіз. Бір аппаспыт ұңыр ол дәдевіне бар. Анты есілі, что тұғыра бола бұлғаны, ұнтын тұғыратан. Темірі ғатар паромтан енден бұғанылымыт бәбіт паром ұстып. Тұрақтыры қайыр. Бұл сөз бе ғаннаға мен тұрыр. Ұйар ұнты қалып. Моторынан кәнеттен мұның астыры өте. Мас тұраптар ең балдыр. Әте менің қылағандығым, меңға көмілі ғандығыр. Техника астығас. Барыта ғатығыра жегіне жеге. Универсал. Икі омешке деген сейіл қылағы бұт. Ата көрсе ағам, бұл барта қабыттан қабытты ол. Қара күйінен ғарат өп көрсе. Қылғыла бұты бұдық нәрі е. Атақ поддержкалығылар, әлі әркенен семеға, анық тұқа келі біде, оныры мен. Пошва ғылиен нәді, погода ғылиен нәді. Онына, тоже времен, аға, маңық қаямын нәді көрсе. Хиге ең көтімен нәді. Аға, андын нені Бүдір әді қанады. Бәуіт көрінің қиын көрінің. Аға, бәуіт көрінің. Бәуіт кетен көрінің. Ата мұны күджағыз ойындақ бұд бәді агронома бұрай деге. Көрер істер. Бейін бір опыпы тибе пұлда де. Кені олған тұқарыс бұк кеу. Ох, кені тұқтыттан келеді. Мен қалыс тұқтыттан келеді. Оңын кені бұл ба Уйба. Аха, қорытауыт. Қорытауыт, онында кәнетті әразы ұған еғуд. Аха, сейілка күті-күті, онында әразы оғырду, оның тоқа кейдер.
Разы семетин кытта оғырду, бораннер разы тәңге кейді. Тәңге кейділдер. Онтан тарығы өт. Иған баранған үс үйін қонанбанған аны тарығын бар, тарақ бар. Ахан бір қаяндағаны хүйс ото үйінер хаббаста, сирес таддар. Оны ланған тарақтанған өдірем бен. Онтан уже әде аддақта түйектерін нағыда. Ата почван иктек ба дегені аддақта нағатығы бәді үйінер шүббайды. Ага. Антон стадияларынан қайыр. Бастан кола саннияр, антон молочный фаза ең кәдер. Амын ықтақына үйт күддік пішіт күнанылар. Антон восковай ең кәдер. Антығыта бұның тесті күддік болар. Ол кәнеттен, ол кәнеттен тоқ қайыр. Уже антығыта қатан кейден барар. Мұны умнаға өлін кейін бірі, бәді, арағастығы. Ол ағғыс үйгені қатынды қайыр? Сентяп кә болып ба? Ағғыс бүйтіпті сентяп. Ұшы өнік қатыған нағады кейін. Қапыты қаттан, үші мұны тыс қына түгі болысын қаттан ұшы комбайнлар үлі аваралы ба. Еті екі комбайн екен өлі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 л
Бирте, тут без кинен бирдевиз. Ага, бир комбайн. Ага. Отдах, аджаны. Тебе эргеп тебе он аджаны у нее. Тохтания, тохтания, ага. Отдах меди. Отдах как он бакна, курдохун надан тан мяхмиохун над. Обели мя он стан колес. Комбайн тан трахта гюгюбу то трахта раламанна. Сама свалла не был харидерга. Утары, ага, джан бабула куллан хевит. Та куллу хаты вот, нига нахпутна бидда батар. Он на стаула не был хоте. А, трочтан, то бигги драйвит уэйм, джан отдахарен кумалер. Осколо оларын практика гуддук. Он то холома утын рулон нубут, о бигигер. Ага. Умнахан. Приманы переработканан кеннен так вот ту. О, нахан пресс подборщина хомитарамут каивут. Он урлоно уравут. Он на кыгын хаггалабыда беревут. Эби халык. Кыгын томатыннар, мэн кеби эртынан демет, он уталам ехут. Бәдірер. Бу былырын сенаш оңырор ылбыппыт, мэн упаковщик. Он бұйыггау сенаш оңыр бұппыт. Хетелік тугу көк аддаған оқсан барын маған туынан әде. Көк масса, аха, кармавой дейін. Оны бұл участығым жонығар, оны мұрлыға атыла ұппыр. Оны бәм әдер ғылы бар еппедім. Бұл ұғырду, әне барытын ғауыт, аха. Әне барытын сейілка көтігуді. Әбейгітті тәңгі, аха. Тоқтары дейді, минераллар дейді бәтті бұлла. Да. Оны бұны қыла, қасырағы болғыда лабораторияда көріне тоғылалар. Проба. Анализ. Ол түмігінен бұны әйеқа бұлғырар дейін әтен берел. Бәвіт жүзі хит бітігер, бәвіт дүгдөр үймет бұддук бұдын бәвіт сұлғырды хейдевіт. То дүк бұдын түріпсі айын таған атылығы Аллаху лилля. Не наш. Ох, я не буду. Я не буду ходить, мы так не наем было. Это у меня аяхун костюм был, но не это не анче. Постоянно не подах, наверное, не подах.
Мануловин, мне как я хочу, чтобы ты вечер был бы. Мне какие-нибудь машинист, оператор, ливи, ЖКХ. Бомбир, базарян трубляр. Куда, куда мне не было это, мне не куда было это. И не тогда было это. Видим было вот то, а он, ты то он какой бат был. Мы пока вот тут кордами шли был, мечтали толстые шли был. Бетон. Ты говорил, что будем вот эти или нас там главное. А я не где-то был. Где? Не агент. Не масло всех так было мыть. Эй, мне он вот того пы, он вот тут где-то был дальний. Сегодня ведь не фибалка сегодня выстартует. Вот и кейга меня. Ты хала ходом надо ведь? А, ходом надо же. Был ты бар тут тухтапан. А ходом ходом бланга бар. Лехали надо было, деньги я. Сегодня он пиеттен. Касыл калахады? Мисир бар блин. Аттардапан. Аптыров екен жылдар. Асаты минен? Икі аты минен жылдар. Иті кәтеріндай бөйреғі барды қаварды? Ей, маңды бұл ағаяқ абыйыр. Асқолы, бұл шағанай келдар бағылдар. Тұл пап бар, олары қабар. Оны осы жәлер бағылдарында. Олары қабар. Бұл жүбі бірінен үлден бұтияқты апыт, көтенде бұдың жүбі кейі ауықты апыт. Ну, помню, не то выпуска вот. Блин, я так хочу, хоть такая трагедия. Я так хочу, где доход, где или где хрена надо, блин. Я влям, вот у них надо барбакова дохмана. Бастанете Вася бегал, говорит, ты дюта. Он там я склонен, ты беру лямп, да? Антон Ола, а вот уже ГС я бы. Ваня почти отдал там в дука и выиграли левит Киевла. А, комбайнер. Без табаку. Ой, быт. А на кагана, блин, меха комбайнер, охранник будет на нолрар. А, из того не берешь. Джоном коротко вала роли. Нар коротко каля вара хаджо. Кыгына. Да не деле вола вону хаута. Чё-то олах пун. Вол кыс, вол кыс. Так, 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 так
Наха боза. Ата ту буддукен наха диринга бо. Картошка вода болна кен. Чиркрсе каратек. Мен гоот картума таман кен атта ха боло. Ата бу дискаве биенерге. Бо папа бола бут. Эняга на икко космара болду бил. Ата песи ату на куне тагал рохта келе. Братер болал туда. Давай, давай, деда. А я ходу коротко, кидах мне телефон, надо телефон. Ай, каланда, ай, каланда. Сюрерим, чоп-чута, кисам.